SOHPEARSON. Ndimapesa sugar level ya china Thomas Chibade makosana maganiza zina mtopola too much mafana katopekesa papa ndiyendaza mazoba wonse ndinyesa ndaonesa mbwaza mwina sama mvesesa kutine ndiwankaza ndiwasosola ngati nkuku kwiwa ngosala masanza yo ndine kingi cha dadi fana wako muziko mokondedwa undidisamani bifisi ndibweza ko mokondedwa inedi jamani akupwetekesa ngati ukupopedwa ine ndiwakupalombe kwa mafukeni ndayenera kuopedwa usati fefwerefe matama kwi ulibe fefwerefe kufasa kwa ine kusakupeperese kungolishosha uone nyekwerekwe wachiyawo wangalusa mulopwana kanaleliwa lefo yanga ndiyamapike osati yanalelowa fistizi ndi maipa sinditopa mpaka zuwa kulowa biti yinda pakale zatengeni malilowa kingi cha dad.